Mak nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia, hadirin kaum muslimin sidang pendengar dakwah nyang dirahmati Allah asoe syeuruga. Amin neuseuôt. Na galak na keu syeuruga? Na galak keu syeuruga? Bèk lé miseue lôn tanyong bak droeneuh. Soe galak keu syeuruga ngon keu péng? Soe galak? Ya, inoe tabi contoh saboh. Miseue malam nyoe na dakwah, geubi peungumuman lé Pak Geuchik bunoe seupôt keupada masyarakat nyang na di gampông ujong, peue ujong, ujong masjid. Eunteuk malam tanyoe tajak cok péng BLT. Meunyoe tajak cok péng BLT han tarumpok deungoe dakwah. Meunyoe tajak dakwah teulat BLT takot han meurumpok, kira-kira ho neujak? Cok péng peue cok jak deungoe dakwah? Meunyoe neucok péng han neurumpok deungoe dakwah. Meunyoe neujak dakwah teulat cok péng takot hana lé jatah. Kira-kira ho tapiléh? Cok péng peue jak dakwah? Nyan na nyang cok péng. Han geubi syeuruga meunyoe hana tagalak. Paleng kureueng galak teuh keu syeuruga beusadum ngon galak teuh keu péng. Ka meumada. Nyoe malam nyoe neujak dakwah kareuna Allah peue atawa kareuna aneuk miet, ataupun neujak kalon teungku malam nyoe neujak dakwah? Kareuna peue? Kareuna neujak bloe kacang, hawa kacang. Bèk lé, hana deuh su ulôn keunan nyoe. Na deuh. Kon nyoe hana deuh, neuduek beujarak lom. Nyoe sang bak ahi payah tapeuseungab aneuk miet ilèe riat. Jak bak dakwah. Seungab bak lagu. Peue han seungab lagu pre. Taeu beumacam bagoe, na nyang ladôm kareuna Allah. Nyang cukôp parah geujak bak adoe. Jak bak dakwah, taeu beumacam lagèe, na nyang ladôm geujak ngon lakoe, geuduek bak sagoe sira eu gutèe. Na nyang ladôm jak poh beureukat, laloe peugah haba pungo. Óh geutanyong soe teungku dakwah, teuhah babah hana geutusoe. Kan tusoe teungku dakwah. Soe nan? Soe nan? Na ganteng. Hana. Na nyang ladôm geujak ngieng teungku, geuduek dikeue meublek-blek mata. Na nyang ladôm jak deungoe lagu, peu kheueh na geukheun lagu India. Na nyang ladôm jak deungoe lucu, peu kheueh na lucu geupeugah haba. Buleuen malam nyoe trok malam Minggu, geujak laju ngon Honda Astrea, taeu lam brat peurukok Samsu, hasil eu beungoh baroesa. Ya, ka seungab bak aneuk miet. Mudah that tapeuseungab aneuk miet lam panah. Ya, kira-kira karu geuculok lam panah laju. Mangat bagaih seungab. Mak nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia. Maka malam nyoe, tujuan geutanyoe tapeurayeuk uroe keulahiran Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bukanlah seukeudar geutanyoe untuk tameuhura-hura, kon. Tujuan tapeugét uroe keulahiran Nabi bukanlah untuk tapeugét panggong keu sandiwara, kon, tapi tapeugét peringatan keulahiran Nabi adalah untuk geutanyoe takeunang keumbali bagaimana keupribadian Baginda Rasul, pakriban susahnya Baginda Rasul bak neupeujuang di dalam agama Islam. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Pokok sidang jamaah Jumat, sidang pendengar dakwah. Nyan tanda ureuëng droeneuh hana siap neudeungoe dakwah. Nyoe kan? Peue awak droeneuh hana siap neudeungoe dakwah ataupun lôn hana siap lôn peugah haba lom? Mandua sama-sama teuh hana siap. Mak, abu, ureuëng syiek ulôn tuan nyang dipeumulia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka naseuhat nibak ulôn tuan malam nyoe, dang-dang tapreh trok masa, trok watée jeuem lahé Baginda Rasul, ulôn tuan keuneuk sampaikan saboh daripada hadis Baginda Rasul nyang neupeugah, "La tazulu qadama abdin hatta yas'ala an arba'ati khisal." Dang-dang tapreh lahé Nabi. Lahé Nabi pajan suboh. Insya Allah, eunteuk abéh hadis nyoe, peuet boh peusoalan teuntang hadis nyang neukheun lé Rasulullah, lam saboh peusoalan abéh watée sijeuem siteungoh. Peuet boh peusoalan teuseubut abéh watée 6 jeuem. Abéh watée 6 jeuem nyan eunteuk barô lahé Nabi, barô tapeugah peusoalan teuntang keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue neupeuingat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tazulu qadama abdin hatta yas'ala an arba'ati khisal." Han meuseuk tapak geutanyoe hamba, han meulangkah gaki geutanyoe hamba, sigohlom geutanyoe mampu tajaweueb peuet boh peusoalan nyang neutanyong lé Allah. Pajan neutanyong peusoalan teuseubut? Di saat geutanyoe neubangkét di uroe Padang Mahsyar. Sigohlom neubangkét uroe Padang Mahsyar, leubeh dilée donya nyoe teujadi kiamat. Na neuteuoh kiamat kiban? Na neuteuoh? Na neuteuoh kiamat, peuristiwa kiamat neupeugah, "La tara fiha iwaja wala amta." Hana lé nyang miyueb, hana lé nyang lhok, hana lé nyang manyang, keuadaan rata banmandum bak watée nyan. Keunan lagée kheun-kheun lé ureuëng kheun, "Kiamat, kiamat donya, hai hana soe bandeng, langét-langét meupuseng, bumoe nyoe meugisa-gisa, ladôm ka muman, ladôm ka mabök, meuantok-antok sabé keupala, donya ka pangpo, ka ruyang-ruyang raya, manusia sibok pike untông droe, putôh hubungan lakoe ngon binoe, aduen ngon adoe gadôh seutia." Nyan watée ka kiamat donya, putôh hubungan geutanyoe, hana lé pike keu aduen keu adoe, banmandum nafsi-nafsi watée ka kiamat donya. Lheueh teujadi kiamat donya, sehingga nyang teurakhir tinggailah Allah deungon malaikat Izrail. Watée tinggai malaikat Izrail ngon Allah nyang teurakhir, neukheun lé Allah bak Izrail, "Izrail!" "Izan ya Rabb." "Na lôn ya Allah." "Ka abéh tatarek banmandum makhluk lôn lam donya?" "Ka abéh ya Allah." "Na tinggai?" "Hana." "Beutôi?" "Beutôi ka abéh ya Allah." "Malaikat Jibrail, Israfil, Mikail?" "Ka lheueh juga ya Allah." "Manyang soe sidroe treuk?" "Oh nyoe, Rab tuwoe watée nyan malaikat Izrail neucabut roh nyawöng droe keudroe geuh. Neukheun lé Allah, nyoe sang, oh, teungku panitia, sang paih, paih keu. Neukheun lé Allah nyang teurakhir. Nyoe neudeungoe bupah. Bék enteuk ka salah muphom. Izrail, na Lôn ya Allah. Na teuingat feureuman Lôn, "Kullu nafsin dzaiqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faza, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Setiap makhluk lam donya, segala makhluk nyang meumet-met, makhluk nyang meujak-jak lam donya, banmandum akan dirasakan maté. Hana nyang hebat, hana nyang kaya, nyang meukat, nyang pajoh bu, nyang deungoe dakwah malam nyoe, banmandum akan dirasakan maté. Teuingat, ya Allah, neukheun lé malaikat Izrail. Keumudian, malaikat Izrail bak watée nyan neucabut nyawöng droe keudroe geuh, geutarek bacut-bacut, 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 teubiet su malaikat Izrail. Ya Allah, sakét lagoe lôn cabut nyawöng, ya Allah. Andai kata lôn teupeue dumnoe keusakitan di saat sakaratul maut, sungguh hana lôn rintak nyawöng ureuëng lam panah, ya Allah. Watée neukheun lagée nyan sama dengan hana arti lé. Arti jih peue? Sadar sesadar-sadarnya bahwa buet teusuet nyawöng bukanlah hal perkara yang mudah, akan tetapi perkara yang payah juga menyakitkan. Ka abéh lheueh neutarek nyawöng malaikat Izrail, tinggai sidroe teuk Allah bak watée nyan. Watée ka tinggai Allah sidroe teuk nyang Maha Kuasa, neutimpla lé Allah. Limanil mulkil yaum? Soe raja uroe nyoe? Soe nyang kaya uroe nyoe? Soe nyang hebat uroe nyoe? Beudôh siat. Tapeugah droe teuh hayeue, tapeugah droe teuh hebat masa udeb lam donya, tangui raseuki lôn, tapajoh nikmat nyang lôn bi, tapi enggan gata beusyukur ateueh nikmat nyang ka lheueh lôn bi, malah takufur peue mantong nyang ka lheueh lôn bi keu gata, beudôh siat neukheun lé Allah. Ho gata raja-raja, peumimpin nyang zalém nyang masa udeb lam donya taanggab droe teuh leubeh hayeue, beudôh siat lôn keuneuk. Seungab bak watée nyan banmandum hana soe beudôh. Arti jih, keuhebatan geutanyoe uroe nyoe, keukayaan nyang geutanyoe miliki uroe nyoe, teuga tanyoe uroe nyoe leubeh teuga Allah. La haula wala quwwata illa billah. Watée lheueh neutimpla lé Allah, keumudian Allah neujaweueb keudroe geuh, peue neujaweueb lé Allah? Lillahil wahidil qahhar. Kerajaan hari ini milik Aku. Kerajaan uroe nyoe milik Lôn, neukheun lé Allah. Wa ani'buduni, keu Lôn taseumah, tapi pakon han kapatéh peurintah Lôn di masjid? Hayya 'alas shalah. Nyang inong laloe ngon iték, na nyang laloe ngon lam keubun geuring. Pakon han tapatéh peurintah Lôn? Wa ani'buduni, keu Lôn taseumah, neukheun lé Allah. Al-Wahid lagi Qahar. Lôn adalah Maha Kuasa, Maha Kekuatan, Maha Segala-galanya. La syarikalah. Yang tidak ada musyarikat, tidak ada segala sesuatu yang menyerupai Lôn, neukheun lé Allah. Keu Lôn taseumah. Singkat cerita, Watée lheueh neutimplak teuseubut, lheueh neujaweueb keudroe timplakan Allah, bak watée nyan kheueh neupeugah nyang peurtama, neubangkét Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, neubangkét para nabi nyang laén, sahabat, hingga trok neubangkét nibak geutanyoe banmandum umat Nabi Muhammad. Teuduek geutanyoe teulhon di ateueh tanoh beureuséh lagée takalon ulat teutiek-tiek, hana beuneung, hana peukayan meusikrek pun bak badan geutanyoe. Teulhon, teulhon, teulhon. Opu. Tapi bék na program teuk. Watée singoh eungkôt can, nyoe watée geubangkét di Padang Mahsyar, singoh keuneuk tunyok adak si pulan nyan. Bék na program meunan, singoh tanyoe pike nafsi-nafsi. Takue ulée tanyoe meutangah watée. Mata uroe sijeungkai di ateueh ulée, cukôp su'um uroe bak watée nyan geutanyoe neubangkét di Padang Mahsyar. Disinan kheueh Rasul sallallahu alaihi wasallam sabe-sabe neupeuingat bak geutanyoe, tatem meuamai atawa hana, malam nyoe sama-sama geutanyoe taintrospeksikan diri geutanyoe untuk taamalkan hadis tersebut. La tazulu qadama 'abdin hatta yas'ala an arba'ati khisal. Han miseuk tapak tanyoe, han meulangkah gaki tanyoe, nyoe gohlom tanyoe mampu tajaweueb peuet boh peusoalan nyang geutanyong lé Allah bak geutanyoe hamba. Han jeuet tajaweueb, tapeutanggong jaweueb peuet boh peusoalan nyan, maka geutanyoe han akan meugeusé gaki geutanyoe, han meulangkah tapak geutanyoe, meunyoe tanyoe han mampu tajaweueb peusoalan teuseubut. Peue peuet boh peusoalan nyan? Nyoe neuamai mak beuh, abu. Nyoe hadis Nabi. Geulantoe lôn puwoe, lôn puwoe adée kak na. Nyoe beujeuet keu amalan ureuëng droeneuh. Paleng kureueng eunteuk, walaupun kon tapeugah haba peue nyang peue laén eunteuk, nyoe nyang peuet nyoe mantong neuingat malam nyoe. Mudah-mudahan peue nyang ulôn tuan sampaikan beujeuet keu peulajaran geutanyoe banmandum, khusus jih beuna manfaat bagi pribadi ulôn tuan dan umum jih keupada mak abu ureuëng syiek ulôn tuan nyang neupeumulia lé Allah nibak malam nyoe. Nyang peurtama, an umrihi fima afna. Umu nyang ka neubri lé Allah keu tanyoe ho habéh. Umu tanyoe uroe nyoe na nyang 40 thon, 30 thon, 50 thon, 70 thon, kadang-kadang 15 thon. Fima afna, ho habéh umu nyan neutanyong lé Allah. Peu kheueh habéh keudroe beureuséh lagée tacok éh tatiek lam ié ujeuen, habéh keudroe hana tateuthée ka habéh umu nyan. Ata habéh umu tanyoe uroe nyoe beureuséh lagée udeb tanyoe, hana tateuthée ka lahé. Nyoe kan? Na nyang undang beulahé donya hana kan? Hana tateuthée ka lahé, hana tateuthée ka rayeuk, hana tateuthée ka dewasa, hana tateuthée ka tameukawen, hana tateuthée ka na aneuëk, hana tateuthée ka na cucoe. Nyan umu nyang ka neubri lé Allah teuseubut ho habéh neutanyong lé Allah. Peue habéh keudroe beureuséh saban lagée habéh éh lam ujeuen? Atawa kadang-kadang dum uroe nyoe keujadian nyoe bak kamoe di daerah timu, habéh umu bak peutimang-peutimang meulintée. Nah, na aneuëk peuet meulintée, peuet sama dengan bisan na la, ka deungoe dah. Neuseuôt hai mak, bèk ngieng-ngieng keunoe. Na aneuëk peuet, meulintée peuet, na bisan la, lapan. Nyan tugaih gobnyan uroe Minggu jak ba idang bak bisan A. Senin ba idang bak bisan B. Seulasa ba idang bak bisan C. Uroe Rabu peusijuek lueng bak bisan D. Ibadat hana geurumpok. Watée na ureuëng tanyong, "Hai cupo, pakon hana deuh-deuh bak majelis taklim?" Geujaweueb, Alah, Teungku. Boh pane meuteumé jak. Nyang saboh aneuk miet ka itamong TK, nyang saboh ka itamong SMP, lalu ka kheueh óh beungoh jak intat jih bak TK, trok bak itoken payah lôn pusoe keu jih. Óh lheueh nyan deh. Óh lheueh nyan. Óh lheueh nyan nyoe gohlom rayeuk nyoe ka na laén lom. Tanyong lom, óh lheueh nyan. Óh lheueh nyan habéh ju umu keudroe geuh, nyan umu teuseubut 40 thon, 80 thon nyan, ho habéh neutanyong lé Allah, mampukah kita menjawab atau tidak? Jawaban ada pada diri kita masing-masing. Nyang keudua neutanyong lom lé Allah, "Wa an jasadi fima abla," teuntang tuboh tanyoe uroe nyoe, pakon tuboh nyan brôk, pakon tuboh nyan binasa, pakon tuboh gata lapée. Tuboh nyang manyak gata seuhat, watée manyak cukup teuga, watée muda gata meurasakan hebat tuboh nyan, watée ka tuha, ka lapée, ka leumoh tuboh nyan. Fima abla, pat abéh, ho tangui tuboh nyan neutanyong lé Allah. Ho tajaweueb. Na taibadat peue hana neutanyong lé Allah. Dum uroe nyoe tanyoe kadang-kadang sayang takeuneuk reuncana ibadat watée ka tuha. Bak lôn idéh di Aceh Timu, na teumpat Aceh Timu lé? Alhamdulillah. Di Aceh Timu idéh, ureuëng nyang ka tuha, nyan cit ka trok ju dayah keudéh bak Abu keudéh. Peue geujak bak Abu? Abu, neumeudoá keu lôn Abu siat. Hai lé, lôn kôb leumoh keu lawét nyoe, neumeudoá keu lôn beu-ék lôn ikot-ikot peungajian lagée ngon lôn Abu. Watée ka han ék lé, tayue jak meudoá bak Abu. Watée teuga tapakat jak beuet, beungéh keu ureuëng pakat beuet. Nyan tuboh nyan, tuboh watée manyak teuh seuhat, watée muda tuboh nyan hebat, watée ka tuha ka leumoh, lapée, binasa tuboh nyan. Ho tangui neutanyong lé Allah, peu kheueh tangui tuboh teuseubut bak teumpat ibadat keupada Allah, ataupun brôk tuboh teuseubut gara-gara tapeuseutôt-peuseutôt donya? Mampu tajaweueb peue han? Jawaban jih bak droe keudroe teuh. Nyang keulhée neutanyong lom lé Allah. Wa an ilmihi ma amila bih, teuntang iéleumé nyang geutanyoe miliki. Iéleumé nyang taikot peungajian ngon abu, abi, abiya, abati, lain dan sebagainya. Peu kheueh tujuan geutanyoe tajak beuet mangat jeuet tapeugah gob bangai? Adakala seubalek jih, tujuan tanyoe tajak beuet mangat jeuet tapeugah gob bangai dan mangat dianggap geutanyoe carông. Ma amila bih, na tameuamai peue hana iéleumé teuseubut? Adakah engkau beramal ilmu tersebut atau tidak? Neutanyong lé Allah. Nyoe jawaban nyang keulhée, brat bacut meuáh cakap peureté teungku-teungku dayah. Mungkin mudah-mudahan tameulakée bak Allah, bék na sifeuet teuseubut sombong na iéleumé nyang neupeusinggah lé Allah bak geutanyoe bacut sapo, bék na sifeuet ria dan teukabô. Mudah-mudahan iéleumé teuseubut nyang ka geutanyoe teupeue, bék mada geutanyoe tajak beuet, tajak beuet jumôt laju-laju, tapi akai geutanyoe brôk laju-laju. Jumôt tajak beuet akai geutanyoe burék katik laju-laju. Nyoe peurtanyaan Allah nyang keulhée, nyang teurakhir saboh teuk. Wa an malihi min aina iktasabat wa fima anfaqat. Teuntang harta nyang tanyoe miliki, pane harta teuseubut? Honda nyang tanyoe ék, tanoh blang nyang geutanyoe meu-ueh, Tanoh Lamboh nyang geutanyoe pula capli laén dan sebagainya. Nyan pané péng tabloe neutanyong lé Allah. Peu kheueh segala sesuatu usaha nyang geutanyoe mita nyan meurupakan hasil nyang haleue atawa nyang hareuem. Watée kana péng, kana harta tersebut, wa fima anfaqat neutanyong lé Allah. Ho taba harta nyan, peu kheueh na tainfak fi sabilillah pada jalan Allah ataupun tidak ada sedikit sama sekali bermanfaat untuk tawoe uroe akhirat. Hana hanjeuet tajaweueb peuet boh persoalan tersebut, maka sayang geutanyoe han mampu untuk bergerak di padang mahsyar watée kiamat teuka. Mudah-mudahan keuseumpatan nyang mantong neubri lé Allah keupada geutanyoe, umu nyang mantong neubri siat sapoe keupada geutanyoe, siat sapoe teuk marilah berbenah diri di dalam sisa-sisa kehidupan. Tuboh nyang mantong sehat geutanyoe uroe nyoe, mari geutanyoe tatingkatkan keutakwaan keupada Allah. Ileumé nyang kana bak geutanyoe taamalkan seucara undang-undang syariat Allah. Harta sapoe teuk bila geutanyoe na keumudahan, mari geutanyoe bantu bak keubaikan, geutanyoe bantu fi sabilillah, pada jalan Allah, tainfakkan harta tersebut untuk balai pengajian, masjid, lain dan sebagainya. Karena dengan harta tersebut yang akan membantu kita manakala kita berada daripada alam barzakh.